Tunia hi video ipat kah uvin, shout out khat ga bol u tiuvin, achu chu ahile BMC Mukbang and Vlog kiti hi na ama channel jong hi loi le gol hon chuban le ka subscriber hon lungset tah in kei nei hin support bang un, kei hin nei hin tosot bang un, ama channel jong hi lungset tah in ga support u tiuvin, kithopi thei chan in support u, support u ajeh chu eiho hi kithokhom ngai in, kithokhom uva le lampi pi um hi ajeh chun na ama channel jong hi BMC Mukbang and Vlog kiti hi ama channel jong hi description a khan koi ding hin, description a che uvin lang, kei nei ngailut bang a nei khoto bang uva hi ama channel jong hi bol thei thei ga bolpi u tin, chuban like ho ga bolpi u tin, share ho bolpi u tin, subscribe ho ga bolpi u te. Ti chu video pat kah uva kasei in tin, hijeh chun ama channel jong hi lai a hin khan koi ding hin, lai screen a hung kakoi in hoitah in che ve lang chuban description a khan koi kit nalai ding hijeh chun description a hung na ga che teng le, bol thei thei, meh thei thei ga mehpi te ti chu achaina pen a khan sei e, ipi lang tuhin a video hi ana pan tau te o. Tunia hi video khan sem di chu ahile, Kacha Naga ho voice leak pen KPI district roll back bol uvin lang Kuki te keihon kimaitopi uvinge ti asei nau. Manipur Kacha Naga hon na Milong hon Meitei te atil nau voice leak pen chu pen chu eiho jong ihet ding uva poimo kasah jeh a chu tunia hi kahin ledoh got ahi na jeh chu, chi hi lai a thuseina hi khenkhat chu nahet jong nahet ding u ahin, Meitei pao he ho chu nahet ding u ahin, ahelou lai ho ding nga chi ledoh ding kati hi jeh a chu, amahon jong hete hen ti jeh a chu khan ledoh got ahin na ipi le, tua thusei pen hi pan pai tau tin hi, thusei hi hiti ahi in na, Meitei ho Kuki te gal a jo ding nati u le Naga gal tobang chun bol uvin, ibola min ahin attack diu bou nanga tho u ham, ahithei poi, thil hi hil uvin lang, akho ga bulu uvin lang, akhomi ho jong that uvin, hichu nabol tokah uva Kuki ten kiphaosah tah um jing ding ahiuve. Nangho, ana kisei ta sei kit hin. Anina a kasei nom chu nanghon Kuki ten kajo u tapouve natiu le, district danga chu kati pouvin, KPI district roll back bol uvin, ex-CM Ibobi ana pe chu Naga gam ahin, keiho phalna lou a kipe hijeh in district roll back Meitei hon nabol poupou le Kuki te chu keihon kimaitopi tauvinge. Keihon Kuki te tham ding dan kahe uve. Hiche teng chule nanghon side lang khat a ana um uvin lang, Kuki te kabol dan u nahin vet tho diu ahitai, tia hi asei ahi na, chuban le la sei kit na hin. Hiche thu hi keiho kihouna thubu, thulhuh na ahin, district roll back nabol poupou le adang chu keihon kabol diu ahitai, tia hi achaina nung pen a asei ahi na. Lai Naga te jong hin hoitah hi Meitei te hoitah tildoh a, Kuki te tha chimit ding ti hi amaho jong hin alunggel ahiuvin ti chu athulhuhna ana nei uva, chi thulhuhna ven chu a voice hung leak a chu, chi jeh a hi, chi pen hi kahin ledoh ahi na. Ihet ding poimo ahi jeh a chu, chuban le la hi kaga je nom kit chu. Jet le vei a chenkhompi ho hi jouse hin Kuki te nouna dinga kigochai sagam hitauvin. Eiho iti kigot uvem ti hi nahon jong hung kigel uvin lang. Itobanga ikigot uvem, itobanga ikisah uvem ti hi nalunggel u comment box a nahung sei thei u ahiuvin na. Ajeh chu ichenkhom te ho jouse hi eidoudal, eithat ding, eitha chimit ding kigo jou sagam chang hitauvin. Eiho hi tua hi kho he pha pouvin, eiho le eiho ikina jing uvin, eiho le eiho ikithat jing uvin. Chong hi ibol bol uva hi ipi kannatna um ham nong khe apon na. Eiho le eiho ikitha uva, eiho le eiho ikimat hi. Mi ikom ijet vei a ho mi eithat ding, eiman dinga kisachai gam ta, eiho le eiho ikitha. Chong hi khahdoh phat hitan, hijeh chun kanam mipi te ho khangdoh tau tin, ijet vei a cheng ho hi hoitah in acha dan hi ve tau te, lungkhat thakhat in umkhom tau te, ti chu achaina nung pen a kahin sei ahin. Chuban le kipa umin, abul a pat a atop chan a hin vetpi jal un, kasei khel jong tam intin, kasei khel um a le lungset tah in kingaidam u tiuvin, ajeh chu thu isei teng sei khel chu um di mong ahin na. Jong, hijeh a chu ngaidam kahin thum masat in tin, tuni ka video kaga bol doh thei chu hichan chu ahin. Phat dang, kit dang le video a kimuto thei, kimu thei. Nana kimuto kit tau tin ledoh ding um le hin ledoh kit tang katin. Ti la kipa um e. Hichan hin tuni ka video bol thei chu hichan hin chai tang katin. Ka thusei chai tal video khan koi ding la video khan ve lang voice leak pen. Ahi jong le kipa um e. Tuni a ding hichan hin chai tang katin. Bon ana lam se tauvin. Hello, ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯊꯠꯂꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯈꯩꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣ, ꯋꯥꯔꯗꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯅꯥꯒꯥꯒ ꯀꯨꯀꯤꯒ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯈꯩꯁꯦ ꯅꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯈꯣꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯁꯤꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯀꯣ꯫ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ, ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯣ, ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ, ꯑꯇꯩ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯣꯏ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯒ ꯄꯤꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇꯨꯗꯪ ꯋꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇꯨꯗꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ, ꯀꯨꯀꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇꯨ ꯋꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯧ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕ, ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯏꯠꯇ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯀꯨꯀꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯦꯡꯅꯖꯒꯦ꯫ We will handle them. We know how to handle them, these Kukis. Withdraw Kangpokpi district, and after that, just stay aside. We Naga people, let us handle these Kukis. You will see that time what can we do this community ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯃꯝꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥ ꯅꯥꯒꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇꯪ ꯋꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯧ꯫ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕ, ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯏꯠꯇ ꯂꯩꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯨꯀꯤ ꯊꯦꯡꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯀꯣ ꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯑꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯁꯀꯁꯟꯁꯦ ꯁꯤꯅꯦꯕ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ, ꯀꯨꯀꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯦ, ꯊꯦꯡꯒꯥꯏꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫